olengnya parah tuh. Kelihatan ada yang belum kena pisau bubut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, ketemu lagi sama saya Sungging Trenggono di channel saya ST Mobil TV. Hari ini ada Avanza Veloz Matic yang beliaunya rumahnya di Klaten untuk melakukan free check ya. Nah, free check ini kita ada keluhan bunyi-bunyi di bagian remnya dan sudah dibawa ke Nasmoko atau dealernya Toyota di daerah Jawa Tengah. Itu belum terselesaikan permasalahan yang dikeluhkan, karena waktu pas ke Nasmoko saya tanya beliaunya bunyinya, orang Nasmokonya tahu enggak, ternyata waktu pas dibawa ke Nasmoko bunyinya hilang. Jadi belum sempat tahu bunyinya, terus ditinggal di sana, diperbaiki, remnya dicek, ternyata dibawa pulang sampai 1 hari tidak bunyi, sekarang bunyi lagi. Jadi kasusnya ini buat teman-teman semua ya yang tanya masalah bunyi-bunyi, apapun bunyi-bunyinya, kita baiknya lakukan pengetesan jalan dan kita sinkronkan apa yang dimaksud. Karena kalau cuma telepon, mas saya bunyi-bunyi di daerah sini mobil saya, lah kan repot nyarinya di bagian mananya. Kalau datang seperti ini, insya Allah kita akan cari sumbernya ada di mana segala macamnya ya. Tapi kalau ternyata datang bunyinya hilang, ya itu sulit, nggak bisa ketemu. Jadi harus kita persamakan resepsi dulu, persepsinya bunyi mana yang dikeluhkan, bunyi mana yang katanya abnormal. Setelah itu kita analisa memang benar abnormal, baru kita lakukan pemeriksaan, kita lakukan penelitian, kita lakukan pengetesan. Nah itu semuanya harus dilakukan ya. Terus berikutnya adalah pengecekan langsung ke unitnya, ke alatnya itu. Setelah tes jalan seperti ini ya, nah baru kita melakukan perbaikan. Kalau memang butuh perbaikan, penggantian. Kalau memang perlu penggantian. Nah sekarang bunyinya seperti apa? Ini saya nggak pakai safety belt karena bukan di jalan umum. Sekarang kita cek bunyi rodanya. Ini saat saya rem ya. Kita nyari jalan lagi yang agak sepian. Kalau jalan raya kita nggak bisa karena kita kan pelan ya. Pengecekannya itu secara pelan-pelan, mobilnya kita jalankan, kemudian kita gas dikit, kemudian kita injak remnya bersama-sama. Jadi mobilnya biar agak jalan dikit, terus kita tahan pakai rem, ngkret gitu. Nah bunyinya itu perkiraan saya adalah karena piringan cakramnya agak oleng, mengakibatkan pistonnya itu pen kaliper lah, pen kalipernya itu goyang-goyangin ngket gitu. Jadi pen kalipernya itu yang goyang. Nanti coba nanti mas agak di zoom ke bagian rodanya ya. Kalau itu kan di weight, jadi nanti coba pas ke luar kameranya agak di zoom, kita dekatkan ke kaliper ya mas. Kita cari jalan dalam nih, kita masuk ke dalam, tidak ke jalan raya. Tuh. Yuk. Mas setting. Analisanya itu dari piringan tadi yang oleng, terus pas diinjak remnya, tapi nggak full ya, injak remnya nggak full, jadi agak gantung gitu remnya, makanya dia masih bisa geser-geser ngikutin dari piringan yang oleng. Jadi pistonnya itu, remnya kalipernya goyang kanan kiri gitu, ngket gitu. Itu kejadian seperti waktu itu pernah saya ngerjain lensernya Patwal ya, Karanganyar, yang kasusnya begitu.
Tapi waktu itu udah 2 kali dibubut, jadi piringannya dilepas, kemudian bawa tukang bubut dipasang lagi, masih kayak gitu juga. Akhirnya mau nggak mau, yang jelas pengerjaannya itu harus di mobilnya langsung. Jadi kita namanya rematching disk langsung di mobilnya. Jadi mobilnya piringannya jangan dilepas dari mobilnya, kita langsung bubut di mobilnya. Nah ini jelas banget Mas kalau di sini Mas. Ini coba. Oke, gitu teman-teman. Jadi ini analisanya adalah kita harus bubut piringannya di rematching langsung mobilnya, disknya jangan dilepas, jadi langsung dibubut di tempat. Nanti saya akan konfirmasi ke orangnya rencananya mau gimana, atau hanya konsultasi aja atau langsung perbaikan. Kalau perbaikan mobilnya saya bawa ke Solo lagi dan saya perbaiki di sana. Kemudian kita tes ulang lagi ya. Memang prosesnya itu tidak mudah dan tidak gampang karena terbentur sama yang namanya alat gitu kan. Saya juga alatnya kan kalau untuk yang rematching gitu tetap saya bawa ke sana. Kita tarik tempat yang memang benar-benar yang sudah biasa langganan kita untuk melakukan rematching yang seperti itu. Bunyinya sangat mengganggu. Dan kalau remnya masih pakem, karena itu nggak ngaruhin sistem rem secara pakem atau tidaknya ya, tapi kenyamanannya ketika kita ngerem kok mobilnya kayak angkot gitu direm. Ngkret tuh kan lucu banget gitu kan. Mobilnya veloz tapi kalau direm kayak angkot gitu kan. Jadi sekarang kita mau konsultasi dan kasih solusi ke beliaunya untuk lakukan rematching disk. Nanti kita cek Mas disknya seperti apa. Ngobrol sama orangnya. Tuh, kayak angkot rem engket gitu. Wes ya. Ini kondisi disknya dan kita sudah sampaikan ke Bapak pemiliknya. Akhirnya lanjut kita mau langsung rematching disk. Jadi lanjut setelah ini kita lanjut jalan ke Solo untuk melakukan rematching disk. Dan seperti apa kondisi disknya nanti di rematching, ikutin aja. Jangan lupa di like videonya. Oke, kita langsung ke Solo. Ini sudah aus. Ini pinnya baru tapi kok macet tuh ya. Ini baru tapi macet, grisnya kurang. Ini udah diganti baru tapi masih bunyi engket. Kayaknya kemarin di Toyota diganti itu. Udah lancar sih. Ya tinggal rematching aja. Nanti hasilnya kayak apa, harusnya ini oleng. Ini kelihatan oleng ini. Olengnya banyak, sebagian kena, sebagian enggak. Itu langsung tekan ya, sebelum banyak ya harusnya kan jeblon Mas, cuman kan ini mepet banget. Jadi harus pengarep ya, didorong ke ngarep aja.
suaranya kayak tok insek ngono. Kena ora gitu. Iya olengnya parah kok. Enggak di tembak lah. Keren. Dalamnya pada ya noleng. Kene aman Mas. Aman lurusnya ora ngantong. Cuma jadi mulai terus berepete nabrak sing ngarep iki. Iki munine muni oleng. Munine iki ngruk ngono. Iya. Ngene. Lah kuwi ketok banget to oleng. Belang-belangnya. Jadi kemarin paling yang Toyota diganti pin ini. Bisa Mas. Pin kaliper gitu. Ini itu ya kawan ya ngono iki. Ini olengnya parah tuh. Kelihatan ada yang belum kena pisau bubut. Yang warna hitam itu belum kena pisau bubut. Oh, dicek tuh kena bubut atau ora itu. Nanti sampai yang hitam-hitam itu harus sampai hilang. Itu yang hitam-hitam itu kan nggak kena bubut. Jadi memang piringannya sudah oleng sebenarnya, tapi masih bisa kita perbaiki dengan cara rematching kayak gini. Olengnya parah, yo banyak yang ireng yang belum kena. Sebelah kanan barang? Foto. Nanti sampai yang hitam ikut muter itu sampai hilang. Jadi putih semua. Jadi biar rata. Ini yang hitam tinggal yang bagian atas ini, yang ini udah nggak ada hitamnya. Nanti sampai semuanya selesai, hitamnya nggak ada semua, udah jadi. Nah, itu yang buat bunyi ngkrut karena kalipernya itu kan ngikutin dari piringannya kanan kiri gitu. Karena piringannya itu oleng. Yang hitam-hitam tinggal dikit, bentar lagi selesai. Bersih Mas, gurihnya. Betul Mas. Rampung berarti. Kok berganti lapar ya? Filter tadi. Apa ya? Iya karena bunyi kuwi kayaknya yang Toyota entek akeh kayaknya kok dene ngono. Di Toyota udah habis banyak. Masuk seret. Tak kira seret iki, tak copot karena apa ya gini terus. Diganti-ganti kok ning Toyota. Oh, udah mulus baru lagi.
udah nggak ada yang hitam-hitam tadi, jadi sudah clear. Yang sebelah kiri aman. Ini loh, mobilnya Veloz, servisnya nang Daihatsu. Oke ya, ini udah clear. Wah iya agak berat, berarti bearing rodanya ini kayaknya bekasnya baru diganti. Ini agak berat nih, ini agak seret. Bearing rodanya mungkin diganti ya. Ini diganti, tapi tidak menyelesaikan permasalahan. Nah ini banyak banget nih. Ya, ini banyak banget di bubutnya, sekitar 2 milian lah, ada 2 milian, diambil 2 mili biar dia rata, biar nggak oleng. Jadi kalau yang tadi itu pas di pertama sekali di ini kan ada yang hitam belum ke bubut, karena memang dia piringannya kan oleng ya, jadi ada yang ke bubut ada yang tidak. Nah sekarang sudah ke bubut semua, berarti piringannya sudah nggak oleng lagi. Ini fungsinya rematching di tempat seperti ini. Kalau rematchingnya di tempat yang bubut ini dilepas, itu biasanya masih bermasalah. Makanya amannya di bawah seperti ini kita bubut rematching. Itu seperti itu teman-teman. Oke, ini tadi prosesnya sudah selesai untuk rematchingnya. Terus sekarang tinggal dicuci mobilnya. Sambil nunggu dicuci saya melakukan pembayaran, dan pembayarannya itu habis berapa sih kayak gini-gini itu. Nah kalau di Toyota sama di Daihatsu itu beda 100.000 biayanya. Itu sudah saya survei yo. Untuk di Solo Raya kita bayarnya di sini 300.000. Jadi nota yang kita bayar untuk rematching disk kanan kiri 300.000. Itu kalau di Toyota kemarin saya tanya itu habisnya 400.000. Jadi masih ada pengiritan 100.000 ya, lumayan lah buat beli bensin, buat beli makan, masih bisa yo. Itu teman-teman. Sekarang kita cuma tinggal nunggu dicuci. Selesai dicuci ya sudah, kita pulang dan kita cek ulang lagi nanti di rumah, ataukah kita tes juga sambil kita tes hasilnya ada perbedaan atau tidak. Nanti mudah-mudahan sih semuanya sudah beres ya, karena memang dari disknya itu udah kelihatan tadi itu olengnya sesuai sama perkiraan saya awal. Jadi prosesnya seperti itu, dan insya Allah tidak ada kendala lagi. Karena saya beberapa kali dengan kasus yang sama seperti itu saya lakukan rematching, sampai sekarang ya sudah clear, nggak ada kendala. Mudah-mudahan kedepannya aman-aman aja dan tidak ada kendala. Oke, terima kasih yang sudah subscribe, like, dan komen. Terima kasih yang sudah tekan tombol loncengnya dan like videonya. Semoga diberikan kesehatan, keberkahan, dan kelancaran selalu. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ke dealer kita tetap nyeker. Tuh, nyeker. Oke, kita sudah selesai. Sekarang kita jalan. Tes rem. Oke. Sampingnya Toyota loh. Salah masuk habitat ini.